TWF rokni 6 June amchaima sal 2 bochor kamani sal tini palai hanai no khatung khajaka bwri bodol wngwi belai khe samung tanglaimani nukjakha oro TWF rok simi no bongni bwri bodol rok simi no samung rok khumulwng rok tanglaiwi palai holai wnglaijak manui no laiwi belum suplaiwi borok trwk trwk khe phailai banner khailai borok no jugarilai twi rwkalai o tai nijini bongni bwri bodol no teibo kwrak khainani bagwi no obo haikhe songbothon no khalai tai bubograni dagi mani twi no obo haikhe samung rok belai kheno palai holai khe tanglai tongo lukurok no teibo chwngsacha khaiwi phunuknani lukurok no teibo phan marwnani abo hai bubogara no nasigui no borok o samung rok tanglai tongo bebak no samung humung borok bwri bodol no tanglai tongo tai belum suplaio twi rwkalaio achuknani sajuklaio borok belai kheno jwngjal no wnglaijak palai holai wnglaijak khumulwng ni Nuai hall nogo o program songchakjaka TWF ni amchaima sal 6 June amchaima sal o belai khe palai holai khe borok bo trwk trwk phailaijaak bongni flag kailaiwi palai holai khe samung humung tanglai tonglaijao o Nuai hall nogo belai khe super set palai holai bisingtwi khe bwrwi rok se bwswk naidi chwla rok haikhe samung tanglaiwi o sajuklaiwi tonglaio tai twi rwkalaio sajuklaio flag kailaio abo haikhe sajuklaiwi nai tongo faikhe oro phai manjak haikhe MLA Swapna Deborma TWF ni Vice President Monihar Deborma TWF ni Chairman Pavitra Bhakti Jamatia soho Secretary Sharmila Deborma soho khe phai manjak haikhe oro saikhanarka TWF ni Secretary Sharmila Deborma kok saikhanarka lukurok no bahai bahai khe samung tangjak tong Tripura Mothani wngwi bubograni warriors wngwi obo haikhe samung tanglaiwi dol dol khaiwi obo haikhe samung humung ni tanglaimani bisingtwi kheno o TWF ni amchaima sal palaijagwi tongo belai khe naithotok khe sajuklaiwi omo haikhe panda no naithotok khainani bagwi no obo haikhe sajuklai tongo TWF ni pailaiya belai kheno belum suknai subo ree chabnai chabo abo haikhe naikolai tongo samung humung tanglai tongo nainai di lukurok tiyari TV sayawi naitongdi salbubung molbubung kwbangma thairokni no tini oro phunukjaknai tiyari TV ni bisingtwi no TWF ni panda rok belai phunukjaknai naitongdi tiyari TV lukurok teibo TWF ni wngwi adong rok kwbangma phai sopailaikia oro phai manjak phaikya Montri Kwcham ni Mebal Kumar Jomatia ni bini wife Gita Rani Deborma sopaikya tai oro MDC Ganesh bo phai sopailaikia tai kwbangma bongni adong rok bo phai sopailaikia nainai di norok Actually, tini TWF ni foundation de second foundation de na obonoti chung centrally oro Nuai auditorium hall chung khlaina nai tongo o jaga chung chini 13 jon je kaplai ungne MLA rokno chung borom yakhanai tai chung sara Tripura ni joto block ni bri rokno khorokpa khe representative chung ring thaka gai chung pal khlai oro khlailai chubachu bolte to chung bubagra to chung chuba khano gai tai chini loge joto MDC joto MLA tai chini senior leaders rok joto no chung chuba wi tongo gai borok ni chuba mumbai no tai chini YTF rok tongo chung chuba nai chini employees TF rok chini loge wo tongo chung chuba wo chung joto ni chuba mumani na chini tini ni o program no khlaina thangi tongo tai chini oro simia tini chini Tripura wo je 44 blocks tongmani joto jaga wo no je borok mansak baksa jaga je bodo thik lainai baksa jaga je chikon thik lainai ya joto jaga TWF foundation de palaijaknai amane ang
belai ke hambaya farunono nani ni pro angjo tu buri rokno jini TWF bubagrani warriors ang khaka hambaya faro tai joto jagao borokni program kahamthung tai jini buskangni teibo joba teibo khlaijak nai samung rok kaham khai khlaiman nani tini no salo fan mantung ane ang joto no khaka hambaya faro তিনি ওরা সামং নয় হলো যে খাইলাই মানে বাহি বাহি খাইলাই কেন রক্সিমিদা বই রক্সিমিদা খা চলা রকবদা ভাই খাইবে কি আবার না চলা বলতে তো চিনি লগেও যে মাল মথনাই রক দঙতে অলরেডি স্টাফ রক দঙা সিবিনো ওংকাই চিনি এমডিসি গনেক স্যার বত ও জায়গানি বা লোকাল বাহনে जों बिनि हेल्प नाखा ओंकाय তাই ম্যানুয়ালি ব্রক কোন চলা রক করে চিনি লগেও जों বরি রক সিমিনো যত ডেকোরেশন যত ম্যানেজ রক जों খাই দং